Reverend Dr. Stephen Hre Kio hi Laimi nih cun ngakchia bik in upa bik tiang theihmi a si. Atu ah hin theihternak vun tuah ding a si i theih dihmi kha zeitindah theihternak ka vun tuah lai timi kha ka lung a fiang sasai lo nain theih ṭhan lengmang a herh ko rua ti ka ruahmi tu in theihternak ka van thok lai. Laimi tuanbia ah zumtu hna, Khrihfa mi hna kan tuanbia ah philh awk a ṭha lomi kan theih ṭhan lengmang a herhmi hna cu Reverend Sang Fen, Reverend Sang Ling, Reverend Van Lo hna an si. Reverend Sang Fen i a fapa cu Reverend Dr. Stephen Hre Kio a si. Reverend Van Lo kha a thih hlan deuh te ah khan Hakha ah khan aa rak ṭhial i zeimawzat caan te cu biaruahnak zong khi ka rak nei kho ve. Ka pu thla rak kan campiak, Pathian sinah thluachuah rak kan halpiak kan ti tawn ah hin thla a cam ah hin Pathian kha hawikom bantukin bia a ruah. Hawikom ṭha bia kan i ruah ning bantuk hin a ruah i voi tampi cu sia a rem lomi hna khi a lo. Sihmanhsehlaw a lung chung taktak in Bawi Jesuh Khrih a hawi a sining kha bia a ruah ning in a fiang tuk. Hmawngṭhiamtu thlarau raldohnak ah hmawngṭhiamtu an rak si caah a har ngaingaimi dohnak an rak tuah i cu dohnak ah cun dohnak ṭha an rak tuah khawhnak ding caah Jesuh Khrih an hawi ṭha bik i an rak i ser kha a rak biapit ning Reverend Van Lo nun ah khan a fiangmi a si. Jesuh Khrih bia a ruah ning ah khan a fiangmi a si. Reverend Sang Fen zong hi thlarau hmawngṭhiam Satan ral a rak dohtu a si. Harnak tampi a rak tong ti kha a tuanbia ah kan theih. A kal lam, a kalnak lam ding hna hi an rak khampiak. Dohnak ṭha a rak tuah khawh i khuaruahhar in Pathian nih a rian a rak hrawmh ve. Reverend Sang Fen zong nih khan dohnak ṭha rak tuah khawhnak ah ding caah Jesuh Khrih hawi ṭha bik ah aa rak ser ti kha a fiangmi a si. A nunnak zongah khan aa rak nunpimi a si ti cu fiang tein hmuh khawh a si. A tuanbia rel zongah theih khawh a si. Reverend Dr. Stephen Hre Kio hi kei hna cu a fa bantuk a nomi ka si. Asinah cun asinain voi tampi meeting hna kan tuah tawn ah hawikom bantuk tein bia a kan ruah. Kan chimmi hi Mirang holh van i hlan ahcun serious tein a kan ngaihpiak. Meeting hi amah he voi tam ngai kan tuah ṭi cang i khual zong kan tlawng ṭi. A thinhun ka hmu bal lo. Mi soiselnak a chim zong ka thei bal lo. Meeting ah a ngut zong ka hmu bal lo. Van Lian pa he khual tlawng ṭi hlah u, nan i chuah sual lai ka ti tawn hna. Zeicah? A ngu bal lo. Ei khawh lomi zong a nei lo. Pathian nih a dawt. Tuchun ni tiang Pathian nih rian a hrawmhnak ah hin harnak tampi a tong ve ko lai. Satan ral a dohnak ah dohnak ṭha a neih khawhnak hi Jesuh Khrih kha a hawi ṭha aa ser caah a si ti hi a fiangmi a si. Tuchun ah hika hmun ah a dir khawh hi Jesuh Khrih hawi ṭha aa sernak a fiang tein kan hun hmuh khawhnak a si. Laimi lakah cun Baibal cawnnak ah PhD a kan hmuhpiak hmasa bik a si ko rua ti khi keimah ka hun theih khawh ning ah a si i ka palh sual si le a pahnihnak a pathumnak tal cu si ko lai tiah ka ruah. Cawnnak lei zongah sang bikmi cawnnak a kan phanhpiaktu, a kan neihpiak khotu a si. Tuchun zongah hin thawngṭha bia a kan hrawmh lai. Thawngṭha bia a kan hrawmh lai zongah hin aa sawm dingmi ka sinah um ko tiah a ruahmi hi Jesuh Khrih a hawi ṭha bik i aa sermi a si ko lai tiah zumhnak ka nei i cucaah cun tuchun ah hin kutbengh lunglawmhnak in Jesuh Khrih a hawi ṭha aa sermi Rev. Dr. Stephen Hre Kio dong hna usih. Nihin caan sunglawi hi bantuk caan dawh a kan serpiaktu Pathian min sunglawi chin ko seh. A pummi vialte Pathian nih in thluachuah ko hna seh. Kei zong Pathian nih a ka zaangfah i nan hmai dir khawhnak thazaang a ka pek. Kaa lawm. CBC USA nih ṭuanvo in ka pek caah an cung zongah upatnak kan pek hna. An cungah kaa lawm. Phungchim ka thawk hlan ah keimah thinlung ummi pakhat hnih te van chim ta ning law. Milwaukee ah hin Khrihfa pali nan um i minung thongkhat hrawnghrang hi tluk hi civui nan tuah khawh hi cu Kaa lawm tuk hringhran, khuaruahhar si tiah ka ruah. A zeizong te tlamtling tein nan tuah dih. Nan re thei ngaingai lai. Paisa tampi dih lai. Nihin bantuk i CBC USA nubu nih khuai ah dawh an sak i ka theih hmaisa bik a simi ka si rua ka timi cu khuai ah pahnih an peh hna kha si. Kha bantuk khuai ah ṭha an sak kha civui tuah hlah usih nan thei kho hnga lo. Nan zonzaihnak vialte kha mah kha nih khan nan tha thar in na thawhter ṭhan lai tiah ka ruah. Nubu hna nan cung kan i lawm tuk. Nan dir nan, nan mui zong aa dawh, nan aw zong aa dawh, nan thil thuam zong aa dawh. Hmailei Pathian in hmang chin ko hna seh. Cun hi bantuk civui tuah tikah hin thil cang kho ngaimi cu a cang tiah ka hmuhmi si lo i a cang kho ngaimi cu rian a tam, thazaang a dih, kan khuaruahnak zong a dongh tikah biahrang zong chim fawi, i theih sual a fawi. Cu kha bantuk kha a um tiah ka ruat lo, sinain um sual ahcun i ngaithiam sawh. Zeicahtiah Pathian nih aan ngaihthiam ve hna caah pakhat le pakhat i ngaithiam ko u. Kanmah caah nan zonzai i nan bia hran sual zong kha kanmah zong kan i lawm hnga lo. Nan i nuamh kha kan i lawmhnak a si. Cun kan kal tikah hin zanlei ah kal cang ula nan kan ti nan kut zong nan tun cang kha si kaw. Nan kut tun hnu i kal cang law ti hnu i phungchim lai zong ka har pah. Sinain kan hong kal ngaingai tikah cun nan lung a leng te ko lai. Voi tampi civui kan tuah kei zong ka lung a leng ṭheo ko. Nan lung a len tikah nan ruah awk i ka duhmi cu minung zariat zakua nih an kan dawt caah kan sin an ra. Minung khazat i dawt kan hlawh hi tiah ruat u law Pathian zong nih aan dawt hna caah kha dawtnak chungah khan i lawm ko u. Kan in dawt hna ca dawh kan rat cu in daw hna hlah sila kan ra hnga lo cu. Minung khazat nih an kan dawt. CBCUS hruaitu vialte nih an kan dawt ti kha thei u law nan thin nuam ko seh. Pathian thluachuahnak in tek dong ko u tiah thla kan campiak hna lai. Kan Baibal ca an thimmi upa nih an thimmi Timote kuat khat a ngan paruk hme 12 a si upa nih tampi an chim cang. Le hika i meeting kan kai ka rat ka te ah hika an tarmi ka hmu i fight fight timi hmasa bik ah ka hmuh. Fight ti cu i velh si ṭung ka ti. I velh ma in kan fial ma hi tiah ka ti. Asiloah doh ti si doh zong cu thil ṭha si ṭung lo ka ti. Sinain fight the good fight a ti tikah kan zumhnak ca doh ti si. Sa Thawng Ling zong nih dohnak ṭha ti a chimmi ka ngai. Mah kha Baibal catlang an thimmi kha a ngan paruk a 12 si loin a ngan pakhat le 18 ah a um deuh tiah ka ruah caah mah cu ka rel lai. Mah te ngan Timote kuat khat a ngan pakhat a hme 18. Zungzal in a hmunmi siangpahrang thi a thiam lomi le mit in hmuh khawh a si lomi Pathian, amah lawnglawng Pathian a simi cu zungzal in zungzal tiang upatnak le sunparnak pek si ko seh. Amen. 18 Ka fapa Timote, hi bantukin mi va chimhring hna dingin rian hi na kut chungah ka chiah. Hi ka chiahmi cu nangmah kongah rak chim cumi bia kha a ning an kha an chim ning te khan a si. Kha bia kha raldohnak hriam ah i hman hna law na zumhnak le na lungthin kha fek tein umter hna. Keimah nih ṭha deuh rua tiah ka van remhmi cu hitin si. Ka fapa Timote, hi bantukin mi va chimhhrinnak ding rian hi na kut chungah ka chiah. Hi ka chiahmi cu nangmah kongah rak chim chungmi profet bia ningin a si. Kha bia kha hmang hna law ralkap ṭha bantukin doh hna. Cun na zumhnak le na lungthin kha fel tein chia hna ti a um. Hi Baibal Cathiang hi kan ca Pathian in thluachuah pe ko seh. Caan zeizat dah ka nei ti cu ka hngal lo. Sinain Pathian hruainak nawl si ko seh law. Timote hi Paul nih a rinhchan ca Efesas khua ah Khrihfabu hruaitu dingah ṭuanvo a pek. Timote cu a chuahnak kan fiang lo nain Listra khua Kalasi peng Listra khua chuak tiah kan zumh. A nu cu Judah mi a si, a pa cu Greek a si. Amah cu Khrihfa a si. A innchungkhar he zeidah lawh ti ka ruat tawn. Judah mi he Greek mi he Khrihfa zumtu he zeihmanh siselaw Paul nih a rinhchanh caah Efesa khua ah pastor ah a chiah. Ṭuanvo ngeitu ngan ngai ah a chiah. A biapitnak cu Efesa ah hin Paul nih kum thum tiang rian a ṭuan. Efesa khua hin thil lianngan tampi a um. Chawleh chawhrawlnak in a ṭhawngmi khua a si. Atu Asia Minor kan timi Turkey ah khin a um. Tilawng zong a ra, khuapi ngai si. Asia province ah Efesa kha an khuapi si cu. Akhaia peng i Korin nakin dawkaw Efesa ngan deuh cu. Korin khua cun minung thong 50 hrawng an um lio ah khin dawkaw anih thong 200 minung an um cu. Ralkap zong an um. Roma cozah kamanar zong um. Cu lengah cun a biapi ngaimi cu an chan lio ah hin khuazing nu a um. Mah khuazing nu cu a min ah Artemis an ti. Artemis hi a min a thang tuk i nu a si. Cu khuazing cu a bia ti hi nu lawngte deuh an si hoi. Tlangbawi tiang in nu nih an ṭuan. Mah kha Artemis biaknak khan an hruaitu bik cu nu an si. Mah cu Artemis an biak tikah cun nu can holh tam deuh ṭheu ko. Hnok reirui khin an biak i au khawh chung in an au i chun nitlak hna an au kho. Mah cu Artemis biakinn cu Bawi Jesuh chuah hlan zanga la 50 an rak sak. Bawi Jesuh chuah hlan 356 ah mei nih a kangh. An sak ṭhan i a lianngan chin in an sak. Vawlei cung ah hin khuaruahhar thil pasarih lakah aa tel. Mah cu an biakinn cu. A sau lei hi 377 a sau. A kauh lei hi biza le 80 a kau. A pawngkam hin marble tung in an kulh i marble tung pakhat ka pi 60 a sang, pi 100 e tung 100 an kulh. Zoh tikah a va lengmi nih hin a ze hi bantuk vawlei cung um khawh i an ti. Mah cu khualian ngan ah cun Timote cu pastor a ṭuan. Khrihfa an thawk. Mah cu Khrihfa an thawkmi ah cun mah kha Artemis a biatu nu influence kha mah cu church Khrihfabu cu a lut ve ai. Hruaitu nu an si ve hoi. An holh a tam ve hoi. Paul nih dah kaw ma cu ca cun ca ṭial i nu nih biakinn chungah hruaitu si hlah hna seh. Nu nih an duh paoh in holh hna hlah seh a ti cu. Mah khati Paul a ṭialmi kha mawhchiat ding si hlah kaw a herhmi si caah a ṭial. Sihmanhsehlaw kan chan ahcun kha bantuk i a thimi kan si ti lo. Cucaah cun amah chan lio ah a herhmi ṭialmi kha kum 2026 ah kan zulh awk a hau ti lomi thil a si. Mah khakha Timote le Paul karlak i ca chung kan hmuh tikah khan a dihlak in zulh awk si lo kan tinak si lo. Sihmanhsehlaw Paul nih nu kong a ṭialmi ahcun a caan te a herhmi a chimh hna caah a za. Kha bantuk ah nihin ah um ṭhan ve selaw kan ti ve men hnga. Sinain a um lo caah ṭha ko, dai tein chia ko usih. Timote sin i ca a kuat tikah hin doh a timi hman a Greek holh zong in doh si bak cu. Mah kha doh kha doh ṭha ti ngaingai nakin kei ka duh deuhmi cu ralkap ṭha bantukin doh ti hmaan deuh rua hnga tiah ka ruat. Ralkap ṭha kan si ahcun ralkap ṭha ka ti tikah pa lawng ka ti lonak tinak si lo mu. Nu zong ralkap ṭha tuchan cu nan um cu an um cu. Pa zong ralkap ṭha an um cu. Cucaah cun kan doh tikah hin pa zong nu zong ralkap ṭha si a hau. Mah cu ahcun fel tein kan doh khawh lai. Zeidah kan doh lai? Paul chan i doh awk a timi cu cawnpiaknak sual doh a ti si. An chan ah khan cawnpiaknak sual a um. Mah cucu na doh a hau a ti. Mah cu cawnpiaknak sual timi cu atu kan kan von relmi chungah um lo. Khuazei dah um? A ngan pakhat, a hme pathum in pahra kar ah khan um. Caan ka ngeih lo caah ka rel dih lai lo. Zeidah aa tel ti cun pakhatnak aa telmi cu Savan bik i a leh tikah tuanbia menmen vuatana an ngei i tuanbia menmen kha an i buaipi tuk. Cawnpiaknak sual doh. Mah cu tuanbia menmen cu a si. Mirang holh in myth a si lo lah legend a si. Tuanbia menmen Halkha lei zong nih pa lo tuanbia kan nei lo ma kha? Tenglam kong kan nei lo mei? Kha bantuk kha si cu. History a cang ngaingai rua lo, cang ngaingai lo. Sinain kan tuanbia ah kei ka ngakchiat lio hna cun ka nu le ka pa nih vei zetik pa lo tuanbia hna kan ka chimh. Ka duh ngai cu. Tenglam hna khi zun a thawh i a zoh tikah khat lei tlang hna hmuh a taw aa bih khat lei tlang hna hmuh tian ka chimh tikah caan kan i zong a chuak. Ngaih nuam ngai si cu. Kha bantuk kha an uar ngai cu. An uarmi pakhat kan chimh hna lai an chan ah. Genesis a ngan panga ah aho kong dah um? Enoch. Enoch kong kan hmuh. Enoch cu zeiti? Enoch cu a nun chung vialte ah kum 365 a nung i Pathian he an kalṭi. Atu cu a um ti lo, zeicah Pathian nih a lak ti si. Mah cu vial tlang khat. Sinain Paul le Timote chan ah cun mah kha Judah mi hna nih an uar tuk. An uar tuk zeidah an tuah? Enoch cauk pakhat an chuah. Enoch cauk pahnih an chuah. Enoch cauk pathum an chuah. An Bible canak ma cun rel deuh. History a cangmi pakhat hmanh um lomi khi an uar tuk i mah cu savan bik Bible le tikah tuanbia menmen a timi cu mak kha si cu. Kha bantuk kha kan chan zong ah hin um fawi te. Zeitik ah dik sau nawn cang. Cauk ka rel i ka Khrihfabu chungah Falam zong ah si rua ka ti. Indianapolis ah ka tong ka tong phah. An chimmi cu zeiti Bawi Jesuh Khrih kha an thah. A thi rua te an phum. Aa hriam ṭhan i Tibet ah missionary a kal phungki bantukin cun ah rian a ṭuan i a thi ti tuanbia um cu. Mah khakha kan Khrihfabu ah tuanbia sawsawh history zong si lo myth Legend cu kan Khrihfabu cheukhat nih an rel i a ṭialtu hmanh kha Khrihfa si le si lo hmanh kan khan lo. Russian pa si cu Nikolai. Khrihfa lei hruaitu hna nih mah si ngai maw tiah an va kal le cheukhat nih Tibet ah an va zoh i a tuanbia an va hal i um hlah. Phungki ṭuan bal ma ti ṭuan bal hlah. A thi an ti thi hlah. A thlan a um an ti um hlah. A um lo pi khi kan Khrihfabu cheukhat an buaipi. Mah kha bantuk kha buaipi hlah. Paul nih zeiti kha bantuk kha mi hrawktu si, mi bia i alnak men si, pakpalawng tuanbia menmen. Bawi Jesuh Khrih hna kum riat kum 12 a si ah India ram ah phan ti te hna a um rih hoi. Kha bantuk tuk ah khan Khrihfabu buai tuk hlah, buai sual hlah. An chan ahcun buaipi kha za seh, kannih ṭukṭak men a buai ding kan si ti lo. Cun anmah chan i buai ngaimi cu anmah chan i an buai ngaimi pakhat cu a si ti ahcun nupa sualnak a buai ngai cu. Nupa sualnak buai. A poinak cu pa cu nu tampi an va ihpi zong a poi tuk lo ti hna nan ruat cu. Nu nih mipa dang he an i sual si ahcun thang a chia thah hna an thah hna cu. A tia lomi thil tampi nupa sualnak ah kha ruangah khan ca ka relnak ah Roma cozah a rawhnak a ruang pakhat cu nu le pa karlak ah i zumhtlak in nun lonak a tam tuk ti dawk a si cu. Mah kha kha nupa sualnak tuah kha kan society caah dam a si lo. Cun atu lio ah a zual chinchin ka timi cu Mirang holh in homosexuals ti um rih hoi. Anmah chan zong a um cu. Savan bi ka lehnak khan zei ti nu le pa nu le nu pa le pa ningcang loin nun a ti kha. Mirang holh cun homosexual si cu. Pa le pa i ṭhit, nu le nu i ṭhit, kan chan zong a um hoi cu. An chan zong an buaipi mi si. Kan chan zong kan buaipi ve hi. Sual palh cawnpiaknak sual ka ti duh. Zeicah cawnpiaknak sual? Bible nih homosexual cu Pathian duh lomi si, Pathian nih fihnung a timi rian a si ti si cu Bible Leviticus hna cu. Kan Bible cathar zongah kha bantuk a tuahmi cu Pathian pennak an lut lai lo ti um cu. America hna kha bantuk kha a um chin lengmang tikah kei tampi ka thin a nuam ṭheo lo. Thong hnih le kum thum ah Texas ah kha bantuk kha a um caah cozah nih dan an tanh hna. Pa le pa i um ding si lo, nu le nu um ding si lo ti kha dan an tanh hna. Texas kha mah kha ti cozah kha taza an cuai hna i US Supreme Court a phan. US Supreme Court nih zei ti kum thum kum thong hnih le kum thum ah nu le nu pa le pa aa ummi kha hna hnawh hna hlah u, dantat hna hlah u, anmah nawl si ko seh. Ei. A pial deuh ko lo mei. Mah cu leng ah cun a ra hoi i America hin nu le nu um awk si ko, pa le pa um awk si ko, i ṭhit ding kan si ko ti kha a piahtana chuak hoi i US Supreme Court a phan hoi. US Supreme Court zeitin dah bia ceih? An biaceihmi cu an thanhmi cu June ni 26 kum 2015 ah nu le nu i ṭhit i vat khawh si ko seh, pa le pa i ṭhit i vat khawh si ko seh. Kan constitution nih nawl a pek ko hna tin an cawng i an thanh. America pumpuluk ah i ṭhit khawh si nu le nu pa le pa. Mah kha ni ah khan ka noh cauk chung i ka ṭialmi zei ka ti. Nihin ni in America lam, America ram, Pathian ram ti thokmi hi khuamuihnak chungah lam a pial ai tiah ca ka ṭial. Ka notebook chungah. Lam a pial ai. Zeicah Baibal nih a duh lomi cun zoh law nu le nu ṭhit peng pa le pa ṭhit peng ti kha a phung ah va cang sehlaw nu le nu fa nan ngeih kho ṭung lai lo pa le pa zong fa kan neih kho ṭung lai lo kan ci na mit lai lo maw? A si lo phunpi kan kal khi dawkaw cawnpiaknak sual ka timi si. A tam ngai cu mai. Kha bantuk kha ralkap ṭha bantukin doh timi hi Baibal ca kan fialmi si ko lo maw ka ti. Cu tikah nan thinlung chung um laimi cu pastor hna bikin Nan Khrihfabu chungah nu le nu na sin an ra. Nan Khrihfabu chungah pa le pa nan sin an ra. Pastor pa le thah kan duh kan thah ko an nin ti ah teh a si kho lo na ti hna ahcun cozah nih thong an in thlak lai ma? Ram upadi pei si cu. A sining cu hihi si. Nan Khrihfabu constitution ah nan Khrihfabu upadi chungah khin kannih Khrihfabu zumhnak ah cun Baibal ca ningin pa le pa, nu le nu i ṭhit cu kan pom kho lo. Khrihfa min tein Khrih min in lehthahmi cu nu pakhat, pa pakhat a si lai tiah nan ṭial a si ahcun acozah nih mah khakha an upat. Zeihmanh an, tin, an in ti hna lai lo. Kan cozah a ṭhatnak cu mah cucu si. Anmah bu nih upadi an suaimi kha upat hna u ti an in hrawhpiak hna lai lo. Cucaah harnak hmun ah um hmanh a si law pakhatnak ah mah kha thil ṭhalo kha kan doh awk a si. Ralkap ṭha bantukin thinlung fel tein dir. Cun khati na doh tikah kan Baibal ca kan fialmi zei ti? Khati na doh tikah na zumhnak kha fek tein i tlaih ti. Zumhnak theihsuah theihsetsai loin doh ṭha si lo, doh khawh zong si lo. Kan Bible ca Bible ca Timote chung i a ummi zumhnak a timi cu pathum a um, a pali. Pakhat, Pathian pakhat a um. Bawi Jesuh pakhat lawng lamkaltu a si Pathian le minung karlak ah. Pahnihnak, Bawi Jesuh cu misual caah a thi. Palinak, Pathian nih mi vialte khamh a duh hna. Mah khakha Timote sinah Paul nih na zumhnak cu mei siseh a ti. Pathian pakhat a um, Jesuh Khrih pakhat lawng lamkaltu a si. Bawi Jesuh cu misual caah a thi. Pathian mi vialte khamh a duh hna. Mah kha kan zumhnak kan i ken i ṭhek kan dir i na thinlung zong khan na thinlung ti tikah mirang holh the conscience ti dawk a si cu. Conscience kha a ṭha ṭha lo ti thleidan na thiamnak thinlung khi Pathian in aan pekmi si. Nangmah te na, na, na kawl khawhmi si lo. Mah kha conscience kha hi cu thil ṭha si, thil ṭha lo si ti thleidan khawhnak ngeihmi Pathian pekmi si caah hmang. Cawnpiak sual, cawnpiaknak sual dohnak cu mah khakha biapi ngai te. Cucaah na zumhnak ah fel tein dir, na thinlung fel tein chia. Mah cu pahnih ahcun na doh khawh ko lai ti lo. Cawnpiaknak sual cu ma cutin doh phung a si kan timi si Bible ca. Cun a pahnihnak doh awk a si ka timi cu America ah hin kum khat ah Khrihfabu thongli an khar lengmang an ti. A si ngai hnga ma ma cu tiah ka hal hna tikah research zong ka tuah tikah a hmaan ko an ti. Kum khat ah thongli, kum thonghnih le kum 24 hna zongah thongli biakinn an khar. Zeicah an khar? A ruang pathum an ṭial. Pakhat cu mino an i pum duh ti lo. Zeicahdah mino an i pumh lo? An i pumh duh lonak cu sianginn an kainak ah cawnpiaknak sual an sate nih an chimh hna caah a si. Mah kha ka chim ṭhan te lai. Zeidah si cawnpiaknak sual cu? Khrihfabu an khar, mino an i pum ti lo. Pahnihnak ah nutar le patar lawnglawng te si hna kaw an biakinn an zohkhenh kho ti lo. Pathumnak an an anmah lak zongah mi tlawmte deuh lengmang an si ahcun an i el chin lengmang i kan khar lawlaw lai tiah i rem lo ruangah khar. America ram chung an Khrihfabu thar an thok lo maw? An thok lengmang ve ko nain an kharmi kha tam deuh lengmang. A tlawm bik biakinn zali cu tam kum fatin te tam chin lengmang ko an kharmi kha. America ram an Khrihfabu ta a dong te hnga maw ti ka ruat ṭheo. Kum thongkhat le kum 970 ahcun Khrihfa zeizat dah um tian ti Khrihfa ka si timi hi zakhat ah 90 an si. 1970 ahcun zakhat ah 90 nih Khrihfa kan si an ti. Atu ah tah zakhat ah 60 Khrihfa kan si an ti cang. 30 a tla. Kum, kum hra a tla lengmang. America ram Khrihfabu nih rak thok Khrihfa zumtu nih an rak thok. Zumtu an rak thok ka ti tikah hin a zei kha dah biapi bik na tinak nan ka ti lai. Keimah ka zumhnak ahcun England is England in independent kan lak ti an cawng i lio ah khin a hram thok te bia an ṭialmi cu mah hi si cu. Lai holh in ka let lengmang ka, ka lung a tling tuk lai Mirang holh in ka chim lai mu nan theih dih ko. Zei an ti? We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Created. All men are created equal. And that they are endowed with certain rights, endowed by their creator with certain rights, in which these includes life, liberty, and the pursuit of happiness ti si cu. Mah kha chungah khan all men are created equal. Sermi aa tluk tein sermi kan si. Zong in kan ran ti lo cu. Sermi aa tluk tein sermi kan si. Cun right Pathian nih anmah sertu Pathian nih a pek hna. Life, liberty, the pursuit of happiness. Mah kha kha Christian principle i thawkmi ram rak a si cu. Mah kha dah ka tu ahcun biakinn thongli kum fatin ten khar lengmang cu. A ruang bik number one cu a si ti ahcun kan schools ah, kan high school ah, kan college, kan university ah a tam bik a tam bik zate an zumhmi cu evolution Pathian a um lo, Pathian a um lo lo ti an rel lo. Minung hi mah tein a semmi kan si. Mah tein a semmi kan si. Cucaah cun Pathian khi a leng ah an chiah. Pathian aa tel lo. Mah khakha kan school ah an chimh lengmang, an chimh lengmang, an chimh lengmang. Kum zeizat an chimh cang. A tlawm bik kum 70 an chimh cang hna cu. Mah cucaah cun dahkaw kan mino hna biakinn phanh an duh lonak si cu. Nan fale sianginn nan kai tikah mah kha an chim hna ma chim hna lo dah ti zong ṭhat ten hla hla hlai hmanh. Atu ah America ah hin aa eng tai mi pakhat zei a si tiah cun minung hi kanmah tein kan sem ko timi evolution le minung hi Pathian nih a kan ser ko dakaw creation timi theory pahnih hi kan kan biakinn kan sianginn ah a pahnih in cawn siseh ti hi an i el lengmang liopi si. Hi lei Pathian um dakaw cawn si ve seh timi nih a tei rih lo. Hi lei nih a tei rih. Mah khakha kan doh ding kha ralkap ṭha bantukin kan doh a hau. Mah cu nih cun dakaw Khrihfabu thongli kum fatinte a thihnak cu a ruang dang tampi um hmanh seh kei kamah ruahnak cu mah kha kha number one ah ka chiah. Kan mino an hrawh dih hna ti ka ruah. Cucaah cun nihin ni zong hin mino tampi nan um, high school tampi nan um lai, college tampi nan kaimi nan um lai. Mah khate kha i ralring u law Khrihfa dirhmun a si lo dakaw kan vawlei hi amah tein sem timi hna kha van ruat hna te law kan vawlei mah tein sem zeitindah sem Very good principle a ummi cu ka van chimh hna lai. Scientist zong an si, aho zong nih an let khan dihmi principle zei a si ti ahcun zeihmanh lo chung hin zeihmanh a chuak lo. Out of nothing, nothing comes. Ahohmanh nih el awk ṭha lo. Latin holh ahcun ex nihilo nihil fit ti si cu a rak thawknak cu. Out of nothing, nothing comes. Zeihmanh lo chung zeihmanh chuak lo. Sihmanhsehlaw tuchan kan scientist Khrihfa si lomi hna nih an zumhmi cu zeihmanh lo chungin dakaw nikhat zei caan caan ah ma phung tiah a puak i mah cu a puakmi chung cun kan van le vawlei sem cu ti si. Zeihmanh lo chungin a puak ti cu si kho ma? Kei ka zumhnak ahcun zeihmanh lo an timi hlan ah khin Pathian a um cang. Cucaah cun dawkaw a hramthawk ah van le vawlei Pathian nih van le vawlei ser hna. Zeihmanh lo a um hlan hin Pathian cu um cang. Hramthawknak ngei lo, donghnak ngei lo. A thi bal lomi kan Baibal carelmi zong ah khan a thi bal lomi Pathian, um lo a ngei lo balmi Pathian, dongh zong a ngei lo malpi Pathian, mah kha Pathian a um caah van le vawlei hi a um kho kan timi si cu. Le cucaah cun kan ram America ram i cawnpiak sualnak khi ralkap ṭha bantukin doh a hau ka timi cu. Caan zong ka ngeih tuk le ka van nam chan lai. A pathumnak Paul nih a ṭial pengmi pakhat cu Khrihfabu cu pakhat kan si. Bawi Jesuh Khrih taksa kan si. I ṭhen awk si lo. Kut nih amah dang tein a nung kho lo. Mit zong amah dang tein um kho lo. Mit zong kut le ke zong pum he aa peh dih lawng ah a nung. I ṭhen kha a si kho lo ti peng. Te cucaah cun America zong ah hin Khrihfabu kan i ṭhen lengmang nak hin cun i komh lei deuh hi khua ruat a si la ṭha ka ti. Kan i ṭhen lengmang ma i han thazaang zong a tlawm. CBC USA kan ṭhawng ko rua kan tinak cu kan i komh ca dak a si cu. I kom hlah usih law ICBM hna kan tuah kho ṭung lai lo. I kom hlah usih le bantuk ciu hi kan tuah kho ṭung lai lo. I kom hlah usih le Bible sianginn zong tuah kan timhmi kan tuah kho ṭung lai lo. Kan i komh hi dah kan thazaang si cu thlarau a kan cawnpiakmi ah kan i kom thazaang um cu. Thli fakpi in a hran tikah khin pakhat lawng a dirmi cu rianrang tein a tei thingkung khi pali panga an dirṭi ahcun an tlu lo ti si. Laimi kan zawtnak ti ka ruahmi cu i ṭhen peng a si. Laimi kan zawtnak cu Kawlram i ka chim cang. Laimi kan zawtnak cu kan i ṭhen le peng a si. Kan nainganzi zong an i ṭhen, bata zi zong kan i ṭhen, a zei paoh hin kan i ṭhen. Mah cu ṭhen cu upat kan cuh caah maw, ṭhutdan kan i cuh caah maw, midang kha kei nakin hruaitu siseh tiah forh kan thiam lo caah maw, keimah zei ka si lo ahcun kan ti peng maw? Mah khakha atu hna cun Laimi cu kan i ṭhen tuk hoi i kan i ṭhen lawng hmanh si lo. A kah tiang kan i kap, a thah tiang kan i that. A zohchia tuk ka ti. Mah kha ti Laimi kan i ṭhen kha Kawlram zong an kan theih. Kachin nih zeicah nan i ṭhen an ka ti peng. Karen nih zeicah nan i ṭhen peng an ka ti. NUG tiang nih an theih an ti. NUG cu National Unity Government ti Kawlram an tuah. Mah khi zong nih khin Laimi zei he nan can nan kan ti an ti. Kan i ṭhen i hi kan kan upa te hna CPRI an ti ma an rem lengmang hna tu hi tu tiang an rem kho hna lo. Mizo lei kan hruaitu hna zong nih an rem len hna an rem kho hna lo tu tiang. Laimi zia kan cang. Ṭhen hi ṭhawn ah kan ruah. Unau thah hi ṭhawn ah kan ruah. Ralkap ṭha kan si ma cu? Ralkap ṭha lo dah kan si. A chim zong ka chim cang unau thah hi Pathian lam in kan pial lai dawkaw ka rak ti peng vei dah ka chim cang. Zoh law Cain nih a nau Abel a thah kha Pathian sinin Pathian duh lonak panga dok a lang colh cu. Pakhat, zeicahdah Cain kha Pathian nih a ti? Zeicahdah hi bantuk thil thil sual na tuah? Why do you commit this terrible thing? Pakhatnak Pathian nih. A pahnihnak ah na thahmi na nau thisen nih van ah a ka auh. Pathumnak, nihin ni thawk in chiatserh na si lai, hi ram hin na um kho lai lo. Palinak, nangmah aan hmumi paoh nih thah an in timh lai. A panganak ah cun a dang vialte nak hma tin ka ngaihchiah ṭheumi cu Kha bantukin Cain nih a tuah caah Cain cu Pathian sinin a kal, a chuak ti um cu. A nau a thah caah Cain cu Pathian a kaltak ti um. Fale nau hna, kan u kan nau, kan thah hna ah hin Pathian sinin kan kal ti khi ruah pah ding si ko. Pathian sinin kan chuak ti hi ruah pah ding si ko. Kha ka bia ka donghter lai i kha vialte kha kan chan i cawnpiak sualnak, cawnpiaknak sual doh dingin Baibal ah khan a kan fial tikah hin kan dihlak tein kha bantuk kha cu kan si awk si lo ti kan dirhmun fek seh la ṭha ka ti. Kan biakmi Pathian khuaruahhar Pathian a simi cu mah kha bantuk kan si nain a kan hlaw rih rua lo tiah ka ruah. A hnulei a kan chit rih rua lo tiah ka ruah. Kanmah nih cun Pathian kan hnulei chit sawh hlah usih. Paul nih Pathian sinah bia hal, Pathian ka taksa ah hin damlonak a um, ka hlawtpiak sua a sawh tiah vei thum ka nawl a ti. Ka santlaih lonak, ka ṭawnṭaihnak nangmah nih run ka damter ko a ti lengmang. Pathian nih ei a ti lo. Pathian bia cu zei ti? Paul, ka ṭhawnnak hi na ca a za ko. Na derthawmnak hin ka ṭhawnnak a rat cu. Ka vel hi na ca a za ko. Mah khakha na ṭhawnnak si ko lai. Cucaah fale nau hna, kan thil ti sualmi ralkap ṭha kan si lonak zawn tampi, kan tlakchamnak tampi, kan sualnak tampi lakah hin mah hihi kan sinah Pathian bia a rami cu ka fale hna ka der nan ti lio ah hin ka ṭhawnnak nan sin a phan dah kaw ka ṭawnṭai nan tinak ah hin ka velngeihnak na ca za ko dah kaw ti tu kan ngei peng. Mah kha kha kan i ruahchannak bik si. That is the only hope we have. Hika civui a zawhmi vialte zong nih nan ṭawnṭaihnak, nan santlaih lonak kha Pathian nih a velngeihnak nan sinah phan ko seh. Pathian nih kan chimmi Pathian thluachuahnak um ko seh. Ka lawm.